¿Qué es y cómo se trata el bruxismo dental? Soy Juan Enrique Castro, especialista en estética dental. ¿Qué es el bruxismo? La mayoría de las personas en estos momentos vive muy estresada, muy agitada, estamos en un corre-corre constante y uno de los signos clásicos del bruxismo es apretar o rechinar los dientes. Entonces, el bruxismo es una actividad que realizan la mayoría de las personas apretando o rechinando los dientes en el día o en la noche. Es así como el bruxismo lo produce el estrés o la mala mordida. ¿Qué tenemos con el estrés? Dice estrés, tensión, ansiedad o depresión. Hay personas que son muy tensas, apretan. Hay personas que son muy ansiosas, rechinan. Y hay otra categoría de pacientes que sufren depresión, que ya estos pacientes requieren un manejo especial. Ahora, el bruxismo, que es una actividad parafuncional que generalmente se realiza en las noches, tiene varios tipos de tratamiento. El primero, utiliza diferentes tipos de protectores que la mayoría de nosotros conocemos. Hay protector nocturno duro, protector nocturno blando y protector nocturno mezclado entre duro y blando, que lo conocemos como dual. Generalmente a la mayoría de nuestros pacientes les recomendamos el protector nocturno dual. ¿Por qué? Porque ofrece mucha comodidad y muy buena resistencia. Ahora, teniendo un protector no es la solución completa para el bruxismo. En segunda instancia está la aplicación del Botox. ¿Qué es el Botox? El Botox es un medicamento que se va a colocar en unos músculos específicos que van a ser los maceteros y los temporales. Dependiendo del tipo de bruxismo, si es incipiente, moderado, avanzado o severo, son las unidades del Botox que se van a aplicar para mejorar ese tipo de bruxismo. La aplicación del Botox es realizada por nuestra especialista, la doctora Juliana Alzate, que es especialista en armonización orofacial. Ella es la encargada de realizar dicha aplicación en estos músculos y de brindar el bienestar a la mayoría de nuestros pacientes. Ahora, hay complementos adicionales para el bruxismo, que son la ingesta de magnesio, que va a mejorar mucho lo que es la regulación del sistema simpático y parasimpático, que ya es otro tema que lo veremos en otros videos. Es así que, mis queridos amigos, el bruxismo hoy tenemos tres soluciones que son protectores nocturnos, aplicación de Botox y terapias complementarias. Si tú sufres de bruxismo, no dudes en contactarnos. Recuerda suscribirte a nuestro canal, darle like, escribe los comentarios y espero que tengas un día lleno de sonrisas.